Всім привіт армрестлери. Їдемо зараз до рекордсмена і чемпіона України, майстера спорту міжнародного класу. Построго пойдемо на біцепс, потренуємося, подивимося, як качається біцепс топовий. Всім армрестлерам це цікаво, всі качають біцепс, ну, майже всі. Да? Спитаємо якісь поради, подивимося як тренування, може трошки поборемося, Я думаю, буде цікаво. Так що все, зустрічаємося в залі. Все мы в зале, разминаемся и делаем бицушечку. Бицепс стоя на максимальный вес сегодня буду. Так что побачим, что получится. Дуже интересно. Так, 56 килограмм. Легко. Таки следующий вес?

Ну а ты сколько работал максимально разовый, то 130? Не, у нас еще 120. 120, да? Сколько сейчас важишь? 122. 122. И я 122, идеально. 30. Да. Он, по-перше, все конкретший, товщик.

Humble, <barrels> 86 нормально, сейчас будет 96 делаем. Буду четенько. Вот, наверное, все. На полную руки. Потому что тут не по углу его степали. Там шире руки, кстати. А тут что-то не Хотя просто мне бишься, как плечи отвечаются, и моя не плачет. Потом. Молоко единорога. <laughs> Отличный препарат. А 40, 40, 40, 40. Сколько бицепсов в объеме? 49,5. 50. Закруглим. Что, Ага. Давай. Девяносто шесть килограмм. Девяносто шесть и пять. Все проблемы начнутся, если его подхлопнуть. Да, сто шесть килограмм. 106 килограмм.

Так, 116 килограмм. Больше погано надевается, так что, наверное, не буду. Я самая была проблема, я подыгрывал ремень и А, да, было дело. Кстати, на найдем, братан, сейчас подыграем и заработаем. Попробуй, выиграй. Нет. Я так уже, что собрал проблему. Короче, ремень мешает, снимаем его. За штанга цепляется за ремень, и это опасно. Для здоров'я. А ми займаємося тільки правильно. Не, це фізкультура, а не професійний спорт. Займаємося для здоров'я. Тільки для здоров'я. 116 це для здоров'я. Це здоров'я. Пампіль. Пампим ручки. От чемпіона України і Європи. Рекордсмена України. ВПЦ. Кубок світу ВПЦ. Я Де... зайняв перше місце у ваговій категорії до 125 кілограмів. І друге місце серед бумагу. Отвічно. Головінський тебе вважає, наскільки я знаю. Я не Ну він тебе знає. Головінський тебе знає. Нормально, нормально. Не все гладко бывает этой жизнь. Надо стараться. Снимаем со всех камер, со всех ракурсов. Как обычно, GoPro. и моя камера, конечно. Сейчас будет очень жестко. Что там? Что не пошло? Не знаю, братан. Просто важко. Просто важко, подожди. Может, это 136 Здорово. Может, это 136 116. 116 кг. Приклеили. А Другой заход будет? Может, а, ну, пояс попробуем? Братан, да я на ремни умрю, сейчас сделаю. Ну да. Я просто не понимаю. Что Може це вже перестав пошиплення на ньому роботи, здається, за велику. На треба на відео подивитися, як крутиться. Ну що, перш підходимо, пішов, зараз ще один грам. Так, ну що, бонусом 100 кг на прямому ріфі. Подивимося, що буде. очень хорошо соточка пришла. Да, и... Ну, в том ли, но сотка вылетела. Сотка ривным грифом, это це... очень даже ничего.

서로

добиваем трицушечку. Ліцушка на місці. Буліть. Все. А. Так, зробили замерчик бісуньки. 51 з половиною законних. Все, чо... все чисто. Чесно. Все, все, все чесно. 52, 52 по що. Ну це на пампі. Да. 50. да Давай. Отличное завершение тренирования. Отлично. <laughs> täitsa palju <kuh>, , jõudu .